שני חיי שרה, פארשטייט דאך שוין וועלכע שעה, לומר כולם שווים לטובה, אלע יארן געווען גוטע. איך וויל עס פארשטיין רבותי, איך וויל איר זאלט מיר ענטפערן. וואס איז כולם שווים לטובה? א ווייבל וואס האט נישט געהאט קיין קינדער ביז ניינציג יאר, און מ'האט איר געכאפט ביי פרעה, מ'האט איר געכאפט ביי אבימלך, לאמיר רעדן חומש אויבן, און דא האט זי נישט געהאט קיין קינדער האט זי גענומען הגר, דאס דארף שוין ס'איז א מענטש נעמט א א דינסט צו ווערן א ווייב, און און ס'איז געווען א מצב מ'האט זיך זי מיט זי מיט הגר האבן זיך צוקריגט ס'איז געווען א גאנצע מעשה, און זי האט געזאגט צו אברהמ'ן נאך אמתה לך, וויפיל צרות האט זי געהאט, לאמיר זיך נישט לאזן נארן, און א ווייב וואס זאל נישט האבן קיין קינדער ביז ניינציג יאר. איך מיין לאמיר לעבן, כולם שווים לטובה. מינץ אזוי פשוט, כולם שווים לטובה. איין קינד האט זי געהאט, זי האט בכלל נישט געזען קיין נחת פון אים, ווייל ביי די עקידה איז ער געשטארבן, קומט אויס זי האט אפילו נישט געזען גארנישט פון אים. ער איז געווען א אלטע בחור כביכול ביז 37 יאר, און נאכדעם איז ער געשטארבן. האט גארנישט זוכה געווען, סאו וואס האט זי געזען נחת? וואס האט זי געזען נחת פון אים? רבותי, דאס איז א שווערסטע גמרא, וואס איז כולם שווים לטובה? ביי מענטש, אין גמרא שטייט אז א מענטש דארף זאגן חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה בשמחה, און שוין נאכדעם גע'פסק'נט אז דער דיין האמת וואס מען זאגט אויף א מת דארף מען זאגן פונקט ווי מען זאגט על טוב והמיטיב, פארוואס ווייל א איד ווייסט אז אלץ מאכט דער אייבערשטער לטובה, כולם שווים לטובה. איינער האט אמאל געזאגט א שארפן ווארט וואס איז זייער שארף, ס'קען נאך נישט מאכן קיין לוויות, טראגעדיעס, און מען זאגט דיין האמת. און על פי רוב די חברה קדישא וויל דאך מזכה זיין אז אלע אידן זאלן זאגן אמן, און מען לייגט דעם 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 אבל, און ער זאגט דעם עונה און ער זאגט אויך און ער וויינט ביי דבור דיין האמת אזעלכע קולות. ער טוט אקעגן הלכה. אין אדם נמצא על צערו, ווייל מען דארף דאך זאגן בשמחה. אז נישט אזא מדריגה וואס ער קען זאגן בשמחה, אבער שטעלסט א רמקול אז ער שרייט אז טוט אקעגן שולחן ערוך. וואס דארפסטו שטעלן א רמקול אויף דעם? ס'פארט אקעגן הלכה. אין הלכה שטייט דארפסט מאכן בשמחה. איר פארשטייט, דער אייבערשטער זאל קיינעם נישט מנסה זיין, איך זאג נאכאמאל איך בין נישט אין די מדריגה, אבער אזוי שטייט, ביי איר שטייט אז ס'כולם שווים לטובה, סיי זי האט געהאט דעם בעיבי און זי האט געזאגט אה מי מילל את שרה צום כאילו זקנה און סיי זי האט געהאט דאס איז געווען די זעלביגע זאך, איין זאך ווייל אלץ מאכט דער אייבערשטער און כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, איך שפיר נישט דארף איך טוישן די גלעזער. דאס איז א מורא'דיגע זאך וואס רשי לערנט דא ווי א אישה צו קומען, פארשטייען מיר פארוואס פארוואס ווען ס'איז געווען די יענע וואך אז מ'דארף ארויסווארפן ישמעאל'ן האט דער אייבישטער געזאגט פאר אברהמ'ן כל מה אל ירע בעיניך וואס שרה זאגט דיר שמע בקולו פארוואס ווייל זי זאגט רשי אז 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 ער איז געווען טפל רוח הקודש פון איר און רוח הקודש איז געווען שרה גרעסער ווי אברהם. אז מען ארבעט אזא סארט מצב באקומט מען ריזיגע מדריגות. דער מענטש זאל שפירן. איך האב ביי מיר א אלמנה דא, אינטערעסאנטע זאך וואס זי זאגט מיר, גיב א, זי האט א קינד א קראנקע נעבעך שוין, ער איז געבארן געווארן שוין קראנק, נעבעך עטליכע און פופציג יאר און א קראנקער, זאגט זי מיר קוק ווי דער אייבישטער האט מיר ליב, ער האט געוויסט איך דארף זיין אלמנה, האט ער מיר געגעבן א קראנקן קינד זאל נישט בלייבן אליין. איר פארשטייט ווי אזוי דער מענטש קען קוקן? ווי קומט מען צו צו דעם? לערנען ספרים פון אמונה, פון בטחון, פון השגחה, מען דארף וויסן אז ס'איז לטובה. ס'איז דא זאכן וואס דער אייבערשטער ווייסט, דער אייבערשטער ווייסט נישט. ווי די גמרא זאגט אז איינער האט געזאגט געוואלט קומען ביי די שיף, און די שיף איז איז אוועק געפארן, האט ער געשאלטן א גאנצע נאכט פארוואס איז אזא מצב, מארגן האט ער געהערט אז די שיף געווארן דערטרונקען, האט ער געדאנקט דעם אייבערשטן וואס האט אים וואס האט אים טוט טויזענטער זאכן וואס דער מענטש זעט אז די אלע צרות בסוף ווערט ווייטערע זאכן ער ווייסט נישט. אבער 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 ס'איז דא אזא מהלך וואס וואס חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. זאגט רשי דארטן אז דער דיין האמת דארף זיין אזוי ווי אזוי ווי הטוב והמיטיב. ס'איז שומו שמים והאזינו ארץ, אבער ווייל מ'דארף האבן אמונה אז ס'איז אלץ לטובה. ס'איז גאר שווער, נאכאמאל, איך האב נישט גע'פסק'נט, אבער מ'דארף אבער לערנען אויף דעם, מ'דארף האבן ספרים און קוקן אויף דעם, נישט פארלירן חלילה דעם, אז נישט קומט דאך אויס אז אוי דא איז אלץ צער אבער תכלית אין שער השמים מ'איז מחמיר אלעמאל די לעצטע וואך איז דא א מסירת מודעה וואס א מענטש סוף כל סוף אויב ער האט פראבלעמען לאכט טראכט ער דאך אקעגן דעם אייבערשטן וואס מען טאר נישט רעדן טאר מען נישט טראכטן אז מען מבטל אלע מחשבות אלע הרהורים אלע זאכן און דער בן איש חי האט די זעלביגע מסירת מודעה יעדן טאג פארן דאווענען.